Assalamualaikum, dunsanak. Waalaikumsalam. Batamu di kami baliak, sanak. Wani Channel. Wani Channel. Ko di lain lo kisahnyo, dunsanak. Iyo. Kisah tadi nan ka ditanyo ka angku tadi. Bakawan bakcando muaro. Baparangai bakcando ombak. Oh, itu. Baa bana carito tu. Oh. Ayo salut bang ko ini. Yo. Kalau nan kurang-kurang jaleh tu tanyo langsuang. Iyo. Nak tarang lo jalan ka ditampuah nah, eh. Ditanyo ka pakar, Ustaz. Oh, iyo, pakar. Pakar ndak lo pakar ana doh, eh. Sado nan takana nyo, eh. Sado nan tapikia. Yo, nan takana tu dikecian, ndak takana pun dikecian. Ayam awak bahas dulu, eh. Di ma kasananan tu lah. Itulah. Nah, bialah awak bahas di tentang muaro lo, eh. Alam takambang jadi guru, curang. Alam takambang. Alam takambang jadi guru. Apobilo i bajalan ka daerah muaro, di sinan tu bamacam keadaan i. Aia masuak dari siko, aia masuak dari sinan, aia masuak dari siko, aia masuak dari ateh, dari sampiang. Ko mutasi bitu ndak? Banyak kecek masuak tu awak nak. Yo. Tapek dek i. Yo. Tumpuannyo kan ka muaro. Batua. Muaro tu awak. Awak ko. Yo. Jadi awak sabagai muaro harus pandai-pandai i. Nan muaro ko dek i kan lai paham i. Lain. Kan lauik gadang lah manampuang lah aia tawa. Yo. Di sinan ditarimo sado i. Siko ditarimo, siko ditarimo. Tapi ditarimo bukan untuk dipakai. Untuk diolah lo. Untuk diolah. Jadi nan kecek i tadi basipaiklah, baparangailah mode ombak. Jadi kalau tibo di ombak i, tu lah samo jo ayak kasik. Yo. Ayak kasik lai tabayang dek i? Lai. Cubolah i darang saketek ko i lai paham i. Kok ayak kasik kan iyo nan aluih-aluih kalua tu. Iyo. Yang dimukasuik nan aluih-aluih tu i. Ko angku pajaleh saketek ah. Nan aluih-aluih tu nan elok-elok. Batua. Kan nyo kan lah barasiah di ayak dek i tu. Iyo. Jadilah itulah nan dikecekkan baparangai bakcando ombak. Ombak caliak dek i, tibo no nan kumuah di tangah lauik nyo tundo ka tapi dek. Iyo. Nyo ndak nio nan kumuah tu doh. Tasabuik dek urang nan tuo-tuo i, lauik tan sati rantau batuah. Dek kasatiran e bitu i. Urang tuo-tuo mangecek, kalau indak dirilan dek urang nan latak, nan di adoh nan iduik, Yo. Urang tabanam di darek, tu ari ujan sajo. Manjalang dapek. Lain lah dirilan i, lah diikhlaskan dalam ati. Bialah, mungkin di sinan tu kuburannyo di lauik. Tu lah jaleh ditarimo dek lauik. Jadi itulah pakecek angku tadi kan. Baparangailah mode ombak. Baparangai mode ombak. Ya, ombak dek i, tu sakawan jo riak. Yo, riak lah. Riak jo ombak babeda i. Beda tu. Kalau riaknyo bambetu saketeknyo. Kalau nan ombak baguluang. Iyo. Jadi bitulah. Ombak ko takah urang-urang nan madanyo sisian ka tapi. Nan riak tadi kan ado sarok ciek jo duo kan lah bisa dipatuah tu nyo antan ka tapi. Iyo. Jadi ombak manyampaian ka pantai. Baitulah kalau dapek. Tapi dalam 1000 i, nan paliang ciek awak ado urang cipaik baitu. Baparangai bakcando ombak, bakawanlah bakcando muaro. Urang ko dikawanan sado i. Iyo. Tibo si buruak ditarimo. Tibo si tengkak ditarimo. Nah, itu si buruak stek, ah. Itu kan Iyo, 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 iyo. Malengkap carito. Batua, batua. Tibo si lumpuah ditarimo. Tibo si celek ditarimo. Iyo, iyo, iyo. Agak marangkak eh bakawan jo awak jo. Gilo-gilo tangguang awak bakawan juo. Gilo-gilo tangguang, ya. Jadi itulah guno ombak jo riak tadi. Awak mampertimbangkan ma yang elok, ma yang buruk, ma yang bisa dipakai. Nah, jadi bakawan tu ibarat itu nak dipakai urang tasadolah tu, disariang parangai. Disariang parangai. Kan lai paham itu. Lai. Jan mau ditu lo, eh. Bakawan jo urang maliang, awak tabawa maliang, jan. Oh. Jadi ndak ado guno riak jo ombak tadi doh, i. Ado istilah dari lamo, Wak. Iyo. Bakawan jo urang panjua minyak harum, awak tabawa harum ndak? Batua. Iyo. Tapi kan lah ambo sabuik tadi. Iyo. Contohlah takah ayak kasik. Di dalamnyo kan lah banyak bakumpua, cirik anjiang bagai, kayu bagai, kasik bagai, batu bagai, plastik bagai. Kan lah takumpua dalam ayak tu. Caliak lai inyo ayak kan. Iyo. Jadi nan turun nan barasiah se lai. Nan barasiah. Nan baun tetap baun lah. Nan baun tetap baun. Iyo. Yes, nan babaun kan sabuikan urang. Iyo. Jadi si anu tu kawan sadue aja. Itu yang dikatokan baun. Ah, kunci utamo ciek, eh. Ah, tu. Kinci-kinci utak harus bajalan. Kinci-kinci utak tu apo lah? Iyo. Pola pikir. Ah, pola pikir. Ah, dio santiang. Iko iyo. Iyo. Ah, jadi kecek angku ko pasan angku ka in. Salagi iduik yo in. Kalau wak sipaik model itu, insya Allah urang banyak suko jo wak. Batua. Ya, tapi dengan jalan, yo bakecek i tadi, kinci-kinci utak. Yo, pola pikir awak tadi. Pola pikir awak tu harus kancang. Yo. Den kawanan urang model iko, ai pek ka den. Den kawan urang model iko, ai pek ka den. Tu harus pertimbang tu. Ah, batua lah, kan lah jaleh dek i tantang itu. Alah, alah. Ah, sekian dunsanak. Bagi dunsanak nan ado di sinan, jan tasingguang. Yo. Ambo ko sabananyo untuk menghibur dunsanak. Yo. Wak channel ni banyak edukasi ko. Edukasi sih, yo. Pendidikan, ya. Pendidikan. Pendidikan ala Minang. Ah, ala Minang. Yo. Jadi, ambo pasan ka dunsanak di lua. Kalau ambo tasingguang dek carito ambo, ambo minta maaf. Yo. Yo, jan nak ambiak peduli lo lai. Sakadar hiburan ko nyo nak, yo. Yo, hiburan. Nah, terlebih dahulu kamu, ambo ko acok minta maaf. Yo. Yo. Talantuang dek ka naiak, talendo dek ka turun. Yo, yo. Ah, kini angku sarano ka i, abah secara sarancaknyo minta permisi wak ka urang di lua atau salam, salam, bayar salam, sa. Ah, bitu dulu sanak, sekian lah carito ambo tadi. Kan lah si i batanyo ka ambo tadi. Yo. Itulah lah panjang leba ambo tarang tu mah sanak. Iyo. Ah, kini untuk maakhiri carito kami, kami sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah.